Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 149 splikashon. Salmo 149 ta alabá Dios ku músika, baile, pasobra el a skohe su pueblo i ta yuda nan haña viktoria. Dios ta manifestá den alabansa, e ta manifestá su presensia i soberanidat. E ta drenta den un situashon i aktua i ora e situashon resolvé òf tin un viktoria por duna Dios gloria pa esaki. Hende ta alabá Dios i Salmo 149 ta enkurashá tur hende pa alabá Dios i tin goso ora ta alabá Dios. Ken ta haña e invitashon? Tur fiel, Israel, yu di Sion, e pueblo. Tur santu mester ta kontentu den Señor, i e pueblo di Dios lo tin e viktoria. Dios ta gosa ora e pueblo alabá ku kanto, baile, músika i instrumènt. Henter un nashon ta alabá Dios na su manera. Artistanan ku arte, edukadónan ku siansa i formashon, i tur ta gosa den Señor. Nos por krea sistemanan pa alabá Dios kontinuamente, paso Dios ta gusta alabansa. Ora tin alabansa, tin tur kos. Ora tin alabansa, tin pas. I Dios ta rejoice den su hendenan i hende ta rejoice i gosa den Señor. Have fun with the journey.